The first sip to the last drop. Experience the creaminess of Coffee Mate 9 grams today. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. Oras po sa DCGB asin mga tugang sa Pilipinas alas 7:35 nin pagkaaga. Ang oras po hatod sa Indokan Pansipani Trading Corporation, your tent rentals authority. Magapod kay punong barangay Amin Osidal sa 0910-630-8420. Siring man, hatod po sa Indokan kan Clinic ni Dr. Rodi Ante. Piparang po sa Indogabos. Ang sayang clinic bukas, asinyawan po siya oro aldaw. An oras hatod sa Indokang Milo, doble ang sulit with the new Milo Twin Pack promo. Save 2 pesos. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Nido 3 Plus. Todo Protect, your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Okay na so sponsor ta? Pasok mo na. Wala na? Okay na? Tapos na ang kontrata. Mga tugang, ang lokal na gobyerno kang Libon Albay may kahaputan tabi sa DPWH. Buda tabi sa kontraktor kan sa inda mga tugang na kontrobersyal na natulay. Nahanggan sa ngunyam po, dainanggad natatapos. Baka nagdadangog so mga opisyalis takang, de ko aram kun sa district ini o sa regional office ini. Buda, baka nagdadangog ko sa kontraktor kay ini. Nagmumoto-moto na sa Indoan Mayor kang Libon, buda tabi ang kagawad kan sangguni ang bayan. Ta dapat sa project nindo sa kan June 30, 2020 natapos. Hanggang dangon niya, nasa 20% pa sana ang natatrabaho. Ini po mga tugang ang kontrobersyal na tulay. Diyan po sa Bacolod kang Libon Albay. Na binugtakan kitulay daininditor. Pero mga tugang susog sa pahayag kan lokal na gobyerno, may budget po sa ditor. Ang hapot, napasain sa budget sa ditor, buda nata day tina, day ginibo, ang ditor. Pati sa kontraktor tabi, tantod, ipatext ko do kay Jimmy so pangaran kan kontratista kay ini, natek nalingawang ko eh. Sungaran mga tugang kan kontraktor. Natabaya taarog kamo ka ini, de kamo lamang kipag maisos ko. Abotang maging maging conclusive digdi. Pero mga tugang, de lamang kamong nihoy-nihay sa lokal na gobyerno kung nata iyan. Sakripisyado ang mga residentes. De pa man pala nindo kayang tapuson, hiniro na nindo ang tulay. Day pa man palang nindo kayang tapuson, iniro nindo ang tulay. Tabing may pigagihan ang mga residentes, iniro nindo. Ngunyan lugod sakripisyado ang mga residentes, siguro duman sa mga 4 o 5 mga barangay sa Libon Albay. Pabalikan ta yan. Mga tugang na istoryang yan. Aramon ko una sa kontraktor, taapudan ta sa on the air ang kontraktor konsisay. Tabi de ko lang natandaan sa report ni Jamie Casubago. Pero konsisay man tabi ang kontraktor kaiyan na proyekto dyan sa Bacolod kang Libon. Magpaliwanag ka mo sa lokal na gobyerno, maski bako na digdi sa radyo. Tagarida pinanliman-limana na nindo ang proyektong iyan. Day natatapos buda, day natatrabaho. Iyan tabi ang aligasyon kan lokal na gobyerno sa pagikan konsyal kan sangguniang bayan. Pero bago yan, mga tugang, good morning sa Indogabos.
Welcome po sa programa. Inipuan hapot. Day po nin personalan. Ini po mga tugang trabaho lang. Kita po tagahapot lang. Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Let's go! Philippine National Police sa Legazpi. Pigo kulang na sa personahes kaya nugad da iki traffic enforcer. Kaya mampalan. Maski nasan ang pagsita sa mga driver na dahil nakamas, dahil nagigibo, takulang ki police. Oh, ano, kung kulang, ano ang gibo isos ko? Alang kawon ang sulukan police, dahil pa nakulang pananggad kitang police. Report, mga tugang ang detalye tabi kay Lowens Marcena. Lowens, si detalye mo, Lowens. Salamat, VP. Nasisibot pa lang kikasamo-samo si Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Rodilon Bititacan, Legazpi City PNP. Oh. Dahil sa tigkukulang palang daw sinda sa bilang nin mga PNP personnel sa saindang hepatura. Kaya dainugad nakaka-responde sa mga minor incident arog kan mga traffic. Aha. Ini ani pinagunambitan ni Petita sa DCGP News na hagad niya daw ang pagsabok kan publiko. May kinaraman digdita iyo ang nagiging rason kung nanatataigwanin mga pangyayari na lugad dainin PNP traffic personnel Iyo. sa mga busy na lugar na nagiging kausakan paggubot nin trapiko sa mga road intersection points digdi sa syudad. Partikular na lalo digdi sa may Rizal, asin sa may Lacandula, Peñaranda Extension, digdi baga sa may Bunot Caltech, asin sa may Peñaranda Extension, Legazpi Diversion Drive Road, digdi sa Bunot Tubugtong Road. Susog kay Bitita, halos dakol na porsyento kan sa iyang personnel bawas. Taso iba dinisignar kan itaas na komandansya sa ibang lugar, asin dai panin na itatalang mga kasalida. Ay, pangyari. Roger, dahilan kay ni ako ni Betita na nugad dahil nakakapadaran in personnel sa mga siring na pagmamanihar din traffic management. Asin kung may available na police na bako kargado ng trabaho, iyo ang minapasiring sa mga lugar na kinakaipuan in pagresponde. Nano paran kaya na dahil sa kawaran in traffic enforcer na nakadesignar sa senda mga pulis, Iyo talaga. halos nugad day nagbibirigayan ang mga behikulo na nugad iyo ang nakakapiringkihan man sana sa nagsisiringitan dai na nin agihan. So, ano yan na concern na? Ano ipaabot na ni COP sa PD, Kanalway? Roger to the BBP. Ako sa iling ko dapat, dahil man pwede na pabayaan tangkulang kitang pulis. Oo, Roger. Important na may pulis. Gusto sabihin mo, so dating pulis Legazpi, so existing ginigdi, hinali mo na para trust? So mga ibang mga personnel kaya na-promote, tapos so iba, susog kay Petita, na-designate sa ibang lugar. So pagbaralasahan sa mismong internal Iyo. analita. Pag na-promote man agad, pwedeng may posisyon ka naman. Roger. Okay. Kaya palang kulang anahiling kong pulis. Roger, na nakadesignate sa mga manlain-lain na lugar. Kaya kulang traffic mananggad. Oo, Roger. Una paminsan talaga, igwaling yung pulis, paminsan dahil na sa pulis. Roger. Paminsan auto na duman sa sa kuhan. Then, Nag-transfer naman ki ibang lugar para magmantinir kang trabaho. Roger to that. Paminsan auto mo na mailing nakatindog sa gilid kang kuhan. Correct. Nagamanihar manggiraray kang traffic. Pero nakaligpo naman sa may bagong bayan. Ayan. Okay, sige. Roger, alagad sa iya man na sinaguro, mientras tanto sa iyang statement, na dahil sinda nagpapabaya sa pagmantinir kat pasi orden, talagang ang mga naka-priority sa mga available niyang personnel. Okay man baga? Okay man baga ang kwanta? Kaya lang, iso traffic man nga, nagugubo talaga paminsan. Roger. Pero sa iyang siniguro na sa mga patungkol sa pasi orden, arog ka anti-terrorism, arog ka na mga anti-criminality, always on the go daw, permi ang Legazpi City PNP. Pasado sa mga available niyang mga personnel digdi. Yes. Okay. Roger, so yan tabi pipian mga dagdag na istorya. Alay sa Legazpi City PNP, ako po, si LBD. Salamat, Jimmy, sa report. Jim, i-text mo na tabi sa ko, Jimmy, so pangaran kan kontraktor kan tulay na, Jimmy. I-text mo na tabi sa kuya, so pangaran kan kontraktor nan sa Bacolod ta. Hindi ako namamatukaw. Namamatian ko ang sakripisyo kan mga residente sa Buda. Aramon ta. Kung nataan rin, nagigibo yan, natulay na yan, ha?
Sino na pag-ibo? Ay, ngay, pangyari ngayon, Mr. Macedo. Dahil mo kaya aram na, nagparabagyo kan Disyembre, nagparaura, nagparabaha, iyong mananggad, adi. Ha? Nagparaura, nagparabaha, baga. Nato, di nagpundusuran. Ka nagpundusuran, di pwede magtrabaho. Iyan ang hapon. Ito na pundo, bata ganda na ako mag-adli. Kyung hee, wachai. Happy Chinese New Year po sa mga Chinoy. Sa mga Chinoy-Chinoy natin. Ako baga, Chinoy man ako. Galing nga nakikitsinoy ang kaman sana. Nakikitsinoy ka. Alright. Maramong tada mo niyan bagang altay. Usually, mga tugang, ang sa tuya tabi na kwan, ang sa tuya tabi na mga Chinese sa Legazpi, Chinese New Year, may mga aktibidades yan. Aramon tada kung anong mga aktibidades. Tagari, kinansilar sa mga aktibidades dahil lang po mga tugang sa COVID-19. Ano? Pero ang garo na man kan mapupundo so pag-deliver ki ampaw. Ano? Let's go na ta. So pag-deliver ki ampaw, ako nga nakareceive na akong tikoy. Nakareceive na akong tikoy. Tinawanan ako ni si Kwan Bagasi o ni sa may karwas, si Kwan, si Jerry, ha? Si Jerry po, ha? Tinawanan ako kay sweet tikoy, ha? Ni Jerry po, ha? Chinese New Year ngayon, sa ngayang arampangan. Anong yalamang, may tikoy ka ngaya digdig. Sabi nga ni mga tugang, ang Chinese New Year, di po kompleto kung di kitikoy. Kung di tikoy, ha? Pero aramon tatabi kay Mrs. Josephine Lee. Yun po yun yung mga tugang ang pirming ka, meeting ko kan mga inot, pag may mga activities ang Chinese, Buda. Siguro po kan mga Chinese sa Legazpi. Kasi na po ang nagpapadalagan ka iyan na, o na mga aktibidades na yan. Pero ngunyan, may mga biglang changes kita. Dahil lang po mga tugang sa yan, ha? Dahil lang po sa pandemic kan COVID-19. Nasa linya po si Tita Pinli. Tita Pin, maray na katabi. Kyung hee, wachai. Kyung hee, wachai. Hello, Gandhi. Yes. Ano tabi Tita Pin sa Chinese ang good morning? Ano po? Alat ko na Tita Pin. Medyo ang signal mo po baka madyadong klarado. Ano tabi Tita Pin sa Chinese ang good morning? Ano? Hello Tita Pin. Garinguan. Uan. Pagod na kumuhan. Okay. Ate Pin, ano lang po ang mga simplitang mga ginibong celebration para po ngunyanaldo? Ta siyempre, naghapot man so nagkakapiratang mga kababayan. Dati po may mga dragon dance kita, may mga lion dance. Ano po ngunyan ang gigibuhon na lang tabi kan Chinese community sa Legazpi? Yung po, affected kitang maray kan pandemic. Kasi kita pig-observe ngunyan. And besides, siyempre, dahil man kita maka-up sa mga businesses sa inyo na gano'n, nabusig na nag-experience ka yan. Kasi ito, natutuloy yan because of health, financial health, yun na gano'n ito, Department of Tourism, Provincial Government, City Government, tapos to mga businesses. Kaya lang siyempre, kung din na, ito naman gusto rin kaya sa bukod na gano'n itong mga expenses, iba ang mga priorities ka. But anyway, ang spirit of celebration ay mag-ilay ng hangin. Iyo po. Ay, baga sa mga malls, bigla mag-ilayan ng mga decoration. Especially ito sa church baga St. Jude. Kaya hindi kayo ang Filipino-Chinese pastoral parish, very personal parish. Natin, Guantan Diocese. Kaya na-asikaso sa mga Catholic, Chinese Catholic. Ngunyan, na 2015, itong nasasabi dyan sa St. Jude. Okay. Chinese Mass. Na-celebrate po si Father Bernie Lagap, Father Bernie Corriera, to sa Divine Word. And then after that, may ceremony kami na
ancestral veneration na 50. Kaya nag-attend sa mga Iyo. tapos, nagpapalagi kayo sa mga ancestors. So, sila kaya nagsaubang sa tukan tradition, tapos sila nag-pass on sa tukan mga traits, mga maray na gawi. Opo. Kaya, siyempre, honra naman sila, lalo naman sila nagkalibuhan ng mga special na mga mga accomplishment. Sa maging truth sa tuyong uhay, kang family. So, yung nga yan, yung man sa people celebration. And then ako, ng granddaughter sa St. Jude na nagtidiit ka nga inimadumaan, kadakuman mga singers, na naman allowed na gano'n ba maglawas. Tapos siyempre, safety protocol, health protocol. Ang gano'n, as possible, gamit ng gila costume ba yan? Iyo po. Oo. Blouse lang, oo. Basta may feeling lamang na naiiba. Okay. Anong oras pang misa, Tabi Titapin? Oo. Ano po? Anong oras pang misa? 12:15 today. Ano po? 12:15 noon time. 12:15. Okay. 12:15 kasi may mga trabaho. I see. Okay. So, Titapin, medyo nagawar ataben sa imong signal. Okay. Medyo niya, no? So, meaning, after the mass and then kasabay dyan sa ancestral veneration, tapos na po, ano celebration? Tapos na, Oo. Tapos na naman. Kasi year kasi, tigtara lang ng FCCWO, nagpadarara sa Moki, tuplex, baga, so mga word baga sa door, tigkakaag. Ayun, medyo, sandali lang po at medyo nagawarapuan sa imong signal. Iyo. Ito mga, mga poster sa front door. Iyo mo sana. Iyo, may ka man hiling manaw ka na sa mga pigasa. Ano po nasa pintuan na pigasabit na may salming, may mirror na sa center? Pero sa center, ayan sa tapong sa ibang ganyan. Okay. Right away, anong gari pa mantra. Iyo po. Pero yung kwanta mo, gari good wishes and good health, prosperity, yan, tigdoon sa door. Iyo po. Okay. Gusto sabihin mo po, Tita Pin, ngunyan, tama bang pagkasabot ko? Ngunyan Manaldo ma-start so Year of the Ox, tama? Iyo po, first day ngunyan. First day ngunyan, Year of Ox, ano? Oo, last night, Eve, New Year's Eve. Ayun. And then, natawag man nga niya akong fireworks, iba ganun, nagpa-anuman, pero di ito mo. Iyo po. Oo. Okay. Tapos ibang Chinese families, nag-gather, siyempre may dinner sila. Tapos so fish, pineapple, gano'n. Eh, kung tingnan, nag-ready man yung mga fruits, baga. Tapos may rice, may mga prepare. I see. Depende naman yan sa family tradition nila. Pero sa ibang mga modern naman, gari dahil naman ang follow. Iyo po. Pero magasimang ko na preserve yan baga. Sa mga generations, mailing man ko na napigigibo nila. Iyo baga. Mga new generation. Kasi kita nakaduman sa China. Siyempre sa dugo yan, manggila yung iyo po. Kaya yung nga ito, kunyang ito countries sa Pinoy, yung ko one of the objectives baga. Kasi yung bagong mga bagong generation, dahil naman sila napasailing. Iyo. Kaya lang, ngunyan po, mamimiss ta so dragon dance po, lion dance, ano? Yung nga Yung nga Anyway, next year naman. Dahil na kita mapakaunggi kwarta, diba? Mabayli, tapos mag-gibo kang ang pao. Iyo baga. At least baka lamang next year na celebrate. Kasi if you give, mas maraming babalik sa inyo. Iyo baga, aram mo, ihapot ko sa mo talaga, Tita Pinta. Usually baga po, sabi baga ka diba, medyo nga pag-abot nga sa mga gastusan ng mga Chinese, medyo limitado. Pero pag Chinese New Year talaga, minabuhi sindaki pag Chinese New Year talaga, minabuhi sindaki kwarta para sa i-share sa iba. Iyo, sharing. Sa Binondo nga nagari, ako doon na nag-araw. Pero somehow, limited naman ginayon. Kasi man na restrict na mga Iyo mga practices.
Oho. I see. Okay. Sige. So, 12 o'clock po sumisangon yan. 12:15. 12:15 sumisangon yan. And then, ano ini after that, okay na po. Kanya-kanya nang uli sa mga resident. Kanya-kanya. Ganyan, take out na ano. No take out. Dahil kitang mamon, no take away. Pero I would like to inform you pala na during the typhoon, kaya ako talaga, nag-celebrate kami. Nagtauman, one of the gift giving. Pero Munya na early na baga, nagkinta, nag-rolly. Iya po. So, we had the opportunity to give la. Nagano kami, nakataong kami more than 250 families. Yeah. Mga shelter. Worth of 5,000 each ang shelter. So, una na share kan Filipino community. Well, siyempre, si Suti, nagkaroon ng mga kasabang. Iya po. Okay. Tita Pin, salamato na maray tabi ha, and good luck na lang sa tuya, gabos, sa Chinese community. Ay, po. Thank you very much. Opo, thank you. Bye. Alright, bye-bye. Thank you. Mga tugang Mrs. Josephine Lee, siya po ang siya ang chairman kang Inote. Para po mga tugang sa aktibidades tungkol po dyan sa Chinese New Year. So ngunyan po, kwan lang kita, may misa lang dyan po sa St. Jude. Importante po ining misang ini kumpara sa iba pang celebration. As in po an ancestral veneration. Yan po mga tugang sa apod bagakaan St. Jude Church yan na Chinese yan? May term kaya, nalingawan ko lang sa term. Mga tugang sa yan dyan po sa St. Jude Church. Okay? Taod, mahanap daw kita pwedeng makauron. Anong year of the ox na ini? Adi, ha? Ano ining year of the ox na ini? Ha? Sige po. Taod, mga tugang ta. May detik sa kong barkada para maipaliwanag sa tuya kung ano mga tugang ang hatod sa tuya. Ano mga tugang ang hatod sa mga Chinese. Puna sa mga paratubod, tabi kang pigaapod mga tugang na Chinese New Year. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Alright, balikan ko tabi sa istoryata kasubago. Tungkol mga tugang sa tulay. Jimmy, apo daw tabi, Jim, gusto ko maraman sa kontraktor na pigbensyon na kagawad sa zone. Sabi ni Ninong Celso, baka ngayon sa budget nagditor pasiring sa grabe ang nagditor pasiring sa kadakol makaskasan man editor kon dakolo na budget dahil man ito nung host sa sabi mo bak ando ako sa bangko ito ma-editor tamas medyo dakulaan sa rayan ito good morning tabihen pag may maabot na mataas na opisyal paano ang tinampok police visibility ang solusyon, police visibility, ang solusyon sa kriminalidad. Ang Chinese mayamanon talaga, mga makwarta sinda, pero tikoy sana ang pigpanauninda. Samantalang Pinoy, kikapos na sa kwarta, pero pasosyal pa ang mga handa, iyubaga adi. Sirhen, sige daw, taon ni may pigtik sa koy. Aramon ta daw kay Jimmy, ang iba pang detalye kay nita, ako medyo nagakuan sa na ako ta. Kumbaga, haloy ng pinagpuunan niyan, ang natatrabaho, 20% sana. Basta Morning, Henry M. Jim, good morning, Jim. Pero nga Jim, so pundo ka ini, natulay na ini, budget, kung natandaan mo. Dako lang po ini kung dahil ko nasa salata bibit na tutukan ta bagay ni 2020 pa. Iyo naman ini so piranganing barangay kay ni so apektado. Dakol na barangay kasabay na itong may mulod baga na nagdarasay. Iyo. As of now, ang mga tao nagliklik sa may party kang sen nga nito. Pasiring kang Bunbun. Para sa na magpasiring sa sentro kan Libon. Oho. Dati shortcut sindaharan niyo nung sa nangunyan, iba ang dalagan. Ang ganyan, iyo pa pigigibo kan mga tao. Dahil talaga sinakabalyo sa tulay. Personalmente, andi si GB News nagpa-share dyan sa lugar na yan. Grabe ang project dyan, tabi, Bibi. Ang katong tulay. Okay. Ibong kan, may mga flood control projects na ongoing sa ngunyan. Pero ang main concern, Digi,
itong tulay. Supposed to be, sikon kay Kagawad Edna Sason, Chairman Committee on Infra, na kaninot bagan, istorya kay nina, kadakul kan reklamo na nakakanto sa Sangguniang Bayan, hali sa mga residentes, dahil lanta, halimbawa ngayon may emerhensya, duman nangyari sa ibong kanda tulay. Ang four-wheel vehicle, dahil man basta makakaibong digdi sa tulay, imbes, tangani ka makanto sa sentro kanlibon, maharayuon kang una, pasiring ka maatras ka, pasiring duman sa bonbon, matiko ka, pasiring na sa Sitio Paklas, kay pasiring na yan sa sentro kanlibon. Samantalang kung digdi ka sa, kung igwanin ditor, karaniyon ka man sila sa sentro. Okay. Ngunyan, bigpa para imbitaran ba ka ito ang DPWH sa Sangguniang Bayan, tanganing maaraman kan konseho, kung ano ba ya ang rason na daininditor ang tulay. Ngunyan, pinaghapot kan Sangguniang Bayan kung ano nga ya may pundo. Dahil nga kami nagtutubod na ang gobyerno ma-implementar ni na proyekto, lalo ng tulay, halabao na tulay, halapad na tulay, dahil kamong ibubugtak na pondo para sa ditor. Ang inot na simbag, kan DPWH, wala nga kipundo. Mga man kan nag-react pata sa mga na i-broadcast na niya to, na interview mo baga si Madam Lucy Castañeda. Iyo. Nansabi, ipapacheck niya, pag render kwenta, may nagpaser naman ng mga engineer, dumana sa area, inapot kan na mga konsyal, ano ba yan ngayon? May pondo ini sa ditor, igwa ngayon, tagari 10 million ito. O, yun na. Okay. Pag abot kan oras, hanggang sa ngunyan, Mayor's League President, Mayor Das Maronilla na, tinira na ini sa LMP meeting, na sa Libon, gari gusto na niyang i-block ang mga proyektong arog ka na daing ditor, naduwa sa Libon ang daing ditor na mga tulay. Ining Bacolod, in Barangay Nogpo. Ako, Jim, excuse me, kan bago yan hiniro na tulayan, maray ang tulay? O gusto mga old style yung tulay ta, BBP. Mga old, mga old. Dahil marayan mga pagkatrabaho, talagang mga materialis puertes pa. So meaning, Jimmy, kung di ko na kayo hiniro, baka pwedeng mapakinabangan pa sa tulay ngo niyan? Kung di kayo puan, baka tapig paparalapad ang tulay ngo niyan. Tiga para pahiwas ang tulay. Papahiwas ang tulay. Ngunyan lugo, di natatapos ang tulay. Ngunyan, dapat tapos na ididaakan June 30, 2020. Last year. Okay. Ngunyan, February na. Ay, sala pala so ko ka sa bago. Kusong sabiyon pala, nagbagyo kan Disyembre. Dapat, supposed to be, tapos na ang tulay. Tadyon pa pala ang completion. Tapos na ang tulay. Kundi, kan sunagduman kita. Ay, may. Isus, nagapara problema kita. Nag-pandemic baga nga yan, Henry. Ang nga yan nakatrabaho. Iyo man ang nagsurat sa PPP. Nagpandemya, nagbagyo, nagparauran. Kuan baga, pirang bulan baga ito, inopen na baga sa construction, nata day ka nagtrabaho. Amo yan sa rason ta, BBP. Nagura naman nga yan, Henry. Mauranon, may pandemya. Hanggang, pero Jimmy, ngunyan, may nagtatrabaho, tabi? Ano? May nagtatrabaho ngunyan? Kan pagduman ko, wara, kaya nga ni nag-rent. Kaso rin ka nagduman? Mga 2 months na siguro. Pero, basado sa informasyon niya to ngunyan, basado kay Kagawad Edna Sason, na pinaabot man sa ito. Kaipa ko yun si Kagawad Sason dumaan? Okay. Kan nagbisita? 2021 na, 20% pa sana. Nagparauran nga ni, buwan ang pandemic, buwan nagbagyo. Kaya, ngunyan, nag-aksyon girarayan Sangguniang Bayan, sa Martes, maduman kita alas 8:30, ma-inspection, anong piga dito naman? Bakit na ito mo nga so DPWH, ito mo nga so kontraktor, malislar sinda, pagkatapos na, masisyon sinda, bakit iyan ito sa inidubas nasyonal? Asisyon takan, isurat nila kay Presidente Rodrigo Duterte, budak kay Mark Villar. Ang pagkatapos inspection sa Martes, masisyon ang Sangguniang Bayan, Konseho. Dumana ninda ipoformular kon dumana sa nasyonal iniipabot o kung saan
Takonday man ipatulpo, siya hindi o ano. nagintindi, duman na gayod. Iyo, Oo. ngayon ang pigisiban. And piguyonan man ini kanina pot niya to si Mayor Das Maronili niya kung ano ang reaction mo kanina sabi Mayor na Sangguniang Bayan Oo. approve nga ako kan tama yan nagigibon kan Sangguniang Bayan. Iyo. Si say tabi di man kontraktor kay ni anong pangaran? Grace De Los Santos. Si Madam Grace De Los Santos? May number ka po din na. Alat mo na. Anong pangaran kang construction? Basta si Madam, gusto ba na imbitaran ninda si Madam Grace? Iyo, kung magduman, actually, nakonfirmar kong Grace De Los Santos, na nakahuron ko ini duman. Si Sai? Anong Grace De Los Santos? Siya mananggad? Pagkun, nagduman ako, nakimpuan ko, may uminabot na auto. Okay. Sabi ni Kagawad, so dungo baga, so ngudoy, pinauldot sa may Tinuro. Tinuro. Yan. Inapot ko, inaprasa ko. Yan ko mamikapon. Kontraktor. O istorya nga ni kami, na ko tarog ka ni Andrea kan barangay, niya Sanggunian, dahil magbaro din ng trabaho, wara-waraan ang mga trabador. Ito na nabanggit, pandemic, Mauran. Di ko yan baga. Tapos nang may pandemic pa, nagpagauran. Alam mo na, iskan ko kung may number daw kay Madam Grace, ano. Nahilan ko siya mismo, personal dumaan. Wara-ugaling akong number ni Madam Grace De Los Santos. Oo, magad ka sa mga tagantabay na igwa dyan. Wara akong number. Kita pagabalan siya do. Sa ang harong ang presentasyon kay. Kung patuktukan ta dyan, saan ang harong kay ni dyan sa... Ang harong kay ni. Pero digdi masan ang harong kay sa Imperial Court. Sige, pahanap ta daw sa mobile. Kontang reaksyon niya. Kunday nga ni na ang DPWH mapaliwanag. Pero ang pinakasusi yaon sa kontraktor napundo ang trabaho. Di ko lang sure. Natatapos ang trabaho. Barod ang dalagan. Oo, di ba? Alam ko na. Di ko rin akong number ni Madam Grace. Wala akong number na eh. Dahil ko kung so pangaran. Kanyaon di Monsignor De Los Santos. Pwede man yan. O niya di Monsignor Buda Rinen De Los Santos. De Los Reyes pala. Yan na, BBP. O sige, baka nagdadangog si Madam na Kwan, si Madam na si Piayo baga. Si Madam na matibay ni si Madam Lucy. Si Madam Regional Director Lucy. Spokesperson Lucy. Bili ba ko kaan dyan, no? Matibay ni. Ito. Nagdadangog ito. Ito susi ta naman kay Direktor. Pero talaga ako, nagangalas kung nata talaga, ayan ang sitwasyon. Ining gigibuon kan Sangguniang Bayan, kumbaga introduction pa sa ini, sa konsyelda, nag-suggest na dahil tango na ngayon direkta sa nasyonal o kaya sa uncomplained na konsay na dapat padalaga noon. Tawan tango na nga due process. Mag-inspection kita duman, gabos na members kan Sangguniang Bayan members, halaton sinda duman, DPWH, kontraktor, maghuroron sa ibabaw kan tulay. Iyo, dapat talaga naman pag-meriting. Iko-cover ko ini sa alas 8:30 sa Martes sa BBB. Atindiran mo yan na controversial na summit sa ibabaw kan tulay. Summit sa ibabaw kan tulay. Dangan kon mangyari so live feed. Yan. I-video ta. I-video ta. Iyan pigapod na Di akong piga full pangit. Iyan ang pigapod na full coverage sa ibabaw kan tulay. Di akong piga sa Miraukan mga inobasyon tata. Ayan na, Jim. Let mo na ta. Mayor. Pigan ako sa number ni Mayor Das. Dahil ko nakukuha eh. I-forward ko sa iyo. Forward daw sa kuya, ha? Kapag ko si Kagawad. Si Mayor Das na lang. Si Mayor Das. I-forward ko sa iyo. Mayor Das, iyo. Okay. Sige daw. Duway ni BBP. Barangay Bacolod, Barangay Nugpo. Ano man sa Nugpo? Amo man, ura man ditor. Bila pagparadagdagi, Jim, ang problema kung niya naga, Jim. Wala man ditor duman. Ano to, na natatapos? Na-interview ko baga si Mayor Das Maronia. Kugungo na baga. Mayor Das? Oo. Inimbitaran sa DPWH Regional Director nato nga. Wala. Representative. Pagka pinaabot, take note. Noted? Noted.
Sige daw, tapos ang number ni Mayor Das Tabeta. Yo. Sige, malaga na. Sige. Jimmy nagsalita din si Jimmy News. Salamat Jimmy sa report. Susko na naman. Bata ng Chinese New Year na naman. 到，财神到我家大门口， Mga tugang oras po sa Pilipinas, Xing Chong Xia Show. 迎财 Alas 8:10 oras po sa Pilipinas. Xing Klang, Xing Kwa, Chong Kwa, Sichuan. Basta Bicolano, uragon maghigos. Pag nagkahilang, dae mapadaog. Dapat sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte. Lakas banat, bako lang sa bagat. Pati naman sa kulog kan payo. Kulog kan hawak, asin kalintura. Kaya kitang mga uragon, digdi na sa sarong Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ini po ang sa indong lingkod na si Meg Subiri. Bumabati nin sarong maugmang bagong taon sa Indogabos. Alam ko pong naging malaking pagsubok ang 2020 sa ating lahat. Bilang isang COVID survivor, ramdam ko po kung gaano kahirap ang taon na ito para sa lahat. Tinamaan man ng sakit o hindi. Pero huwag kayong mawala ng pag-asa dahil naglagay po tayo sa national budget ng pambili ng bakuna para tuluyan na tayong makabangon mula sa pandemyang ito. Konting tiis na lamang po. Ini po ang sa indong lingkod na si Mig Subiri, bumabati ni sarong maugmang bagong taon sa Indogabo. Brad, saan yung lakas na may dagdag pantatag? Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. So number 1 yun, sir. Immuni Plus? Sir, ang Immuni Plus, dagdag vitamin D at zinc yun. Mga tulong proteksyon. Nasa Cobra na ngayon. May vitamin C pa. Yan ang proteksyon. Meron pang vitamin B, taurine, ginseng at inositol. Same price pa rin, sir. Pero may added benefits. Ito pala ang kailangan ko sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. Angat ang lakas mo. Ang vitamin D at zinc ay tulong proteksyon at panglaban para sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C Immuni Plus has 100% Reni vitamin D and zinc. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 8:12 oras sa Pilipinas. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Asa, good morning, Angel. Yes, good morning tabi VP Henry. Sa pangalas 8 bareta, gadanaan leader kan dating daan na si Brother Eliseo Elis Soriano, sigun sa mga miyembro kan religious group na Members Church of God International. Nagadan si Brother Elis sa edad na 73 anyos kung saan ipinahayag kang grupo ang pagagadan kan televangelist pero dai pinagunambitan ang kausa kan kagadanon kay ni. Si Brother Eli pamuso bilang host kan programa sa radyo as in television na ang dating daan na nagpuon sa pag-ere sa radyo kan taon 1980 asin kan 1993 kung sa inaging television program. Pamoso si Soriano sa Bible expositions kung sa ang mga guest nagahapot nin mga impromptu question personal via live video streaming o apod sa telepono. Si Soriano, dating overall servant kan member sa Church of God International, sarong Christian religious organization na may headquarters sa Pampanga. Yan ang pangalas 8 bareta, halig di sa DZGB News Base, balik tabi sa imo, VP Henry. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Milo, doble ang sulit with the new Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Nescafe Original. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Sa indong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Lonely, napaka-lonely. Wala kong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely.
Dahil may New Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. Together tastes better. Try the new Coke Kasama for only 39 pesos SRP. Panasonic and Willie & Sons is committed to create a better life and a better world, continuously contributing to the evolution of society and to the happiness of people. Provides trending product and services for a wide range energy-efficient home appliances such as LED TV, inverter series refrigerators, audio and video systems, DC inverter electric fans, and all kind of washing machine products. Also with premier nanotechnology that can keep the air purified in your home clean and fresh 24/7 for Panasonic premium air conditioner products. Hurry! Visit us at any nearest Willie & Sons stores or message us at our Facebook page and choose your Panasonic home appliances that suits your lifestyle. At Willie & Sons and Panasonic, we make things together. Magaling pero di mamahalin? Buti may Surf with Active Clean. Galing yan ang mahal. Surf at ay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing yan ang mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Calling all beaters. Legazpi Savings Bank Incorporated, LSB, will be having a scheduled beating on its foreclosed property located at Sorbito Street, Barangay Vapor, Masbate City on February 16, 2021, Tuesday at 2:30 p.m. with the following details. Commercial lot with 5-story building with lot area of 404 square meters, building area of 1,493 square meters with a minimum bid price of 27 million pesos. Bid and conformity forms are now available in all Legazpi Savings Bank branches near you. Interested bidders may submit the foregoing in a sealed envelope and drop it at the ROPA bid box, which can be found at the loan section of LSB main branch located at the second floor, 738 building, Rizal Street, Old Albay District, Legazpi City. This meeting is open for public. For inquiries, call Miss Nina Ibo with CP number 0917-584-9352. Legazpi Savings Bank, a subsidiary of Robinsons Bank. Derechahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay Resistensya Nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C, tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron na pinag-aralan at napatunayan. Patibayin ang resistensya. Mag-Bear Brand fortified powdered milk drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%. Tibay Resistensya Nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ando sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diet Hubs ka para hindi na dying inside. Diet Hubs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Ugalion ang tamang etiketa sa pag-abo. Takupan ang ngimot asin dungo gamit ang sa imong braso, tissue, manggas kan sa imong bado. Magrayo sa ibang tawo asin dai magkuspa kung sain-sain. Ang COVID tip na ini, hatod sa ido ni Dr. Christopher Gannon, kan Daddy's Angel Diabetes and Medical Clinic. An hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, sabi kan texter ta. Bako nga niya kontraktor sa hapoton, dapat nga sa DPWH. Ang dapat hapoton, tas hindi nagmo-monitor kang project. Tama. Pwede, di ba? Besides nga ya, halimbawa kung pandemic o bagyo, fortuitous events, so justification kan contractor, they should explain na pig-ako ninda so justification kang contractor. Yan. So DPWH ang pwedeng hapoton. Tasin naman nga nagmonitor, buda mga tugang kung natatabi ta, inako da so justification kang contractor, kung iyan po nga fortuitous event. Sige daw, tayo connector. Hello.
Cannot be reached sa number ni Ma'am Lucy. Madali lang. Uliton ta daw. Irang ano solamenting pwedeng mapudan ta sa DPWH. Madali lang. Try ta. No. Coverage area. Please try your call. Cannot be reached. So, DPWH. So, bala ka na, Luwens, kayan. Pag-follow up na lang tabi, Luwens. Ini na ko na ining issue tang ini dyan sa DPWH ta. Kay puhan yan na may paliwanag din da. Mga tugang sa publiko kung nata. Actually, may punto ito. So, apot kan sa tuyang, atix kan sa tuyang paradangog. DPWH ang dapat magpaliwanag. Tapos yan nag-motor kang project. Burasin na nagpa-implementar kang proyekto. Di ba? Madali lang po ta. Ngani na masabutan yan. Tiga po ko si Mayor Das Canlibon, Mayor Das Maronilla, Kang Libon Albay. Kung nag-ring manan sa iyang cellphone Nag-ring manan sa iyang cellphone. Good morning, Henry. DPWH tabi ang apudan mo, tas hindi nag-implementer kaya na proyekto. Ano man na pigigibukan kontraktor, coordinated yan sa DPWH. Natatasinda dahil nagtumarparte kan sitwasyon. Yan, okay. Wala, hindi sumasagot si Mayor Das Maronilla, mga tugang Kang Libon. Madali lang. Good morning, Hen. Agri ako duman sa nag-text na dapat magpaliwanag ka ng DPWH. Bako tabi ang kontraktor muna, tas hindi nag-implementer kang project. Okay? O bueno. Pararihong reaksyon. Alright, bueno, digni muna kita sa report. That's why all Ali po dyan sa luwas, mga tugang, aramon tapon mga dagdag na istorya, kay ba po si Ange Galero. Ali po dyan sa luwas. DSWD Bicol, posibleng magkaigwanin bagong regional director sa bulan in Abril. Harayo pa man. Ange, good morning, Ange. Ange. Hello? May pig-forward ako sa imo, Ans, na text kan sa rong kasuha po. Nabasa mo tabi? Waiting na ako sa response, VP. Oo. Baka holiday. Issue ito kontra man sa DPWH. Iyo. Maski sa hindi ka ito pwede si Richard de Jesus. Follow up ko na ito, VP. Waiting man kita. Taba kasabihon kayo ng texter na pig-isnab ta. Sabi niya, pwede nga niya po kami matabangan na mahapot si Tut, kan DPWH Second Engineering District, kung rin niya po itatao sa may trabahador na napigtao ni Presidente Digong na 10,000 kang January pa. Tinarawan kami ki 3,000 muna. Tasaka na daw so 7K kaan. So nagtaramsamo na 10K daw po ito. Pero dahil sa mo tinao, tadain mi aram kung nata. Pero sa mga regular, tinao 12,000. Kami po nayaon sa tinampo, nagtrabaho, nata po taday po pigtao. Grabe man po sa paghalat mi kaanta sa inda na kuana kami, anito? Tapig uranan, pig-initan, dahi pa pigtatao. Pakitabangin man kami na mahapot siya, kung personnel po baka trangkasohon kami sa trabaho, iyo perman pigasabi sa muya. Pakitabangan mo man tabi kami dakulang tabang po ini sa panahon mi. Ngunyan po na igwanin pandemya. Di ba? Yes. Baka pwedeng ako actually kulang ang ideya ko kay ini. Iga pa lang kay ano? Iga pa lang kay ini. Ano man kasuod mo kami? Iga pa lang kay ni na kuan natin o si Presidente, ha? Aramon pa ang istorya kaya. Makamundoon man so kuan, makamundoon man so text sa tuya liw mo Basta on tagrales ta so text, makamundoon. Gari baga so, Dear Henry M. Pwede po tabangan mo na mahapot si OOO sa DPWH Second District kung rin niya po itatao sa mga trabahador, supig taon ni President Digong na 10,000 kan January po. Tinarawan kami 3,000 mo na. Tasaka na daw so 7K. Nagtaramsa mo na 10,000 daw po ito, pero day sa mo tinao, taday mi aram kung nata. Pero sa mga regular po, tinao 12,000. Kami po, yaon sa tinampo nagtatrabaho, nata taday papigtatao.
Grabe man po paghalat mi kan senda. Senda na ko ana kami na pig-oranan, pig-iinitan, day pa, pigkatao. Pakitabangan man po kami, mahapot sa mga personnel, baka trangkasuhon kami sa trabaho, tayo permi ang pigasabi sa muya. Pakitabangan mo po kami, dakulang tabang po sa mo, iyan na sa panahon na ini. Dakulang, salamat po. Po. Ang kasagutan sa mga tanong na yan, abangan po sa follow-up ni Ans Galero. Okay? Sige, Ann. Ay, ito na, si Ma'am Lucy. Ans, ipasok mo, Ans. Yes, maray na aga, VP Henry. Maray na aga sa mga paraan tabay. Hindi ka napalo agad ito. Dai pa man. Actually, di ako iniya kaya ni pigtix na ini. Kaya ipapalap ta sa ina kung igamanangad kaya ni. Pag-aaraman kong ito, baka maluan na ako. Alangan naman na magtsamba itong mga trabador. Oo, tama. Sa lingko, igwa talaga. Kaya lang na itaw da, 3 mil. Iyo. Hayan nga so 7 mil. So regular nga, tinawa na nga ki 12 mil. Kami nga, pig-initan, dahil pa. Siguro lang pa. Makahibion man talaga. Aramon pa. Simbagan po kayo. Yan ka sa District Engineering Office. Aramon mo tulo sa? Yes, opo. Oh, yun. Sige na. Ano nangyari sa DSWD? Go ahead. Anyway, VP, sa maabot na Abril, posibleng palitan na ang presenting regional director kan DSWD Bicol. Ini mismo ang sinabi o kinonfirmar sa DCGB News ni Director Arnel Garcia sa Department of Social Welfare Development o DSWD Bicol kan makaibahan niya tinay makakampangan ta sa sarong na pagtiripon sa Legazpi City Convention Center kan nakaaging aldaw kung sain. Sa iyang sinabi na ini daw, perfectan sa indang rotation kan mga regional director sa pagkapotma kan sa indang mga ahensya digdi sa tuyang nasyon. Sa iyang sinabi na long overdue naman ini dahil sa kung ilanagawan daw dapat ko na kan nakalihis bening taon 2020 alagad nga ni dahilan sa pandemyang COVID-19 dahil na lawas-lawas na planong magpalit na ng regional director digdi sa indang ahensya. Siya nagserbi na rin 8 taon sa DSWD Bicol at sinakatalaan siyang ilipat sa Cordillera Administrative Region o CAR mantang ang magiging na bagong direktor naman kan DSWD Bicol is a certain na Director Leo Quintilla gikan na rin sa CAR as in tubong o kaya tubo ini sa karong Ilocano ini kaya sinabi ni Director Garcia na saro na naman nahagyat na ang haampangon niya na malipat naman sa opisina ngunit na mas naging kampante na siya na 8 taon siyang nagtitinir digdi sa Kabicolan para magserbi sa mga komunidad lalo na sa mga nagtitios asin man kada bes na igwanin emerhensya. So nagsasabi na maski na nga ni birang bulan pa natataga bago siya magpormalmenteng mamaaram digdi sa DSWD Bicol at nagpapaabot na inin apresyasyon asin pasasalamat sa iyang mga opisyalis asin mga empleyados dyan sa nasambitan ng opisina nagtabag sa iya na may padagos ang mga programa kan DSWD sa Kabicolan. So yan tayo VP ang informasyon ang Ganero DCGB. Dapat kayo sa mga kasalida, gari arag man kay RD na very accommodating sa Gabos. Tapos one call away. One call away baga ito. Buda award pa? Yes. Di ba? Buda anytime pwede mong matabagan makuha ng kipaliwanag. Natada salidan si RD? Ini part lang ini talaga VP kang rotation da ka mga regional director. Bagay, aloy naman si RD Digdi. 8 years naman da kaya sa Digdi. Yun man ang God. Abril pa man palaan. Abril pa man. Pero preparing na sinda. May oras pa man para mamaaram. Ano ka, G? Di ba para, siyempre, mga empleyado, kudutunta ka na sa rawayon ka. Sa mga empleyado, sa mga dapat na, di ba? Yes, sa mga mayors, sa mga gobernador na nagkaigwan ng dakulang nagdakulang kuan kay RD na partnership. Di ba? Di ba? O sa karama yung performance ni RD Garcia dyan sa DSWD. Kaya may oras pa talaga siya para magpaaram. Tama. Okay? MVP and Galero DCGB.
The best ining jokan sa kuya. Yuan paulay. At ang itakin at birits nga yung ano yan. DPWH. Nagos nga yung rich yan. Lagi tagit-tagit. Mangyayari sa maabaka. Bata, isus ko si Madam Lo. Istorbo ta naman ang piyayo kan DPWH ngunyan. Istorbo ta naman sa piyayo kang DPWH ta. Pabot sa report ni Jimmy. Ma'am Lucy. Ma'am Lucy, good morning. Good morning po. Oo. Nadagog mo sa joke. So, bigis na ka. Nag-text kaya sa kuya. Oy, araw kayo ni Ma'am Lucy. Tabi. Nakalabar ka na po? Ano, tabi sa kanya. Ora man. Araw kayo ni Ma'am Lucy. Si Jimmy, tabi. Si Jimmy po, kauron si Kakawan sa Son, kang Libon. Boda si Mayor Das. Nagapot sinda. Kung nata po data 2 taonang dahil natatapos sa tulay duman sa Bakulod Buda sa Garinog po. Kang Libo, na dapat daso ining sa Bakulod, matatapos ini kan June 20. Ngunyan po, 2020 ngunyan da po, na-estimate ninda, mga nasa 20% pa sa na po na-accomplish kan tulay. Ay, sa Libon po yan na. Oo, naramdaman mo so... Iyo, naramdaman mo kayo to so halabao na tulay na pigharanapan ka mo kang ditor, kan mga tao, o kan kan lokal na gobyerno, kayo to? O na, ano yan, hanggang ngunyan po tabi Ma'am Lucy, di natatapos. Kaya, ang sabi, maimbitar na po sa DPWH, sa kontraktor, kung para aramon, kung ano nangyari, tanggan ngunyan, di basta-basta natatapos ang tulay. Kaya, gusto mo pong ipaabot sa imo ang sitwasyon. Actually, sabi Sir Henry, project iyan ka ng Central Office ni Suok mo, Unified Project Management Office. Central Office? Office? Po, na-transfer po siya sa Regional Office. Bali, last part na ng supposed to be ng implementing year. So, medyo nahuri-huri po talaga sa implementation. Pero kung i-upload ko po sa latest, latest update ninka, kung nga taday pa natapos, ako dan ko po sa project, engineer. Kung iyan po Central Office, si po recharge kan sa project monitoring. May pero ikaw ka mo kang project monitoring sa region? Opo, sabi sir, i-transfer na siya sa regional office kasi po, regional late lang po sa implementation talaga. Kasi processing pa po, magkakan-transfer kan funds. Opo. Dua pala itong tulay, sanog po, dayo man ang sitwasyon? Kang Libon? Opo, nagkapira po kaya ayan, sabi Sir Henry, na mga projects from Central Office na i-transfer na ilan po digdi sa Bicol Region. Oo, ako nga ni, kan inot, de ko aram, de ko lang nahapot kung may nagtatrabaho ko niya, de ko lang sure kung nagbaw dahi. Pero yun lang supig doon mga partikan LGU, gari maray man naman ang panahon, nangangalasin da kung de basta-basta natatapos ang project. Kasi siyempre, bako po pag nagkita nag-gigibok, nag-implement ki project, ang pondo po kan bilog, di ba? Nakaread ang pondo kaya. Opo. Opo, sabi sir, di ba may funded na po siya, pero i-upload ko po kung anong latest po na information nila. Kasi doon po sa may tag po bridge, parang i-demolish pa lang po baga po sa bridge, so old na bridge yata. Oo. Pati nga sa contractor da, aputon man, aputon kung tarong ka ng sitwasyon. Opo, tama po. Kasi ba gusto, para may nadangog ako regarding po na dapat aputon sa DPWH. Kami po talaga ang dapat magsimbag muna. So, aputon ko po sa project engineer kan latest po information regarding po sa project. Dahil na muna kami maapot sa contractor. Kamo pala nang in-charge kaan sa pag-monitor man talaga, pag-implementar. Opo. Kung in fact nga, sabi Sir Henry, may instruction po talaga namin si Director Virgilio Duarte na dapat po mag-overtime nga ng isang project basta maray po ang panahon para po makakope kami na grabe po talaga backlog po ang region. Okay. Arog lang tabi kay Ma'am Lucy. Kaya kung nagapod sa imo, gari ang katuyuhan mi man na makatabang na kung paano mapast-track ang implementasyon kang project, medyo haloy naman ang gadini. Mapast-track lamang nahiling kan tao na oral daw may nagtatrabaho, bako naman masyadong panahon. Although kan Disyembre nagbaragyo kita, nag-pandemic, ang asunda kang inot, pero ganyan, baka pwedeng ma-fast track fast track na quality ang trabaho. Tangani po na matapos naman ang sakripisyo kan mga barangay duman sa ibong na lugar
na apektado kang to. Tawara baga po ini keditor. Opo, hindi, Sir Henry, talagang na kung na po sa issue kayo. Last time nga, ipagdama po yata dyan sa inyo sa Libon. Yes, tayo mga kayo naging boso dito. So, iyo po talaga po yan ang pinaka-objeto mi po upo na talagang magdali-dali po kang project o talagang nasa may pangami pong 70% po ang natapos before 2020 project. So talagang pas po yan ang implementation kang project. Pero regarding po dyan po sa pigsabi mo pong project, ihahapot ko po sa project engineer kung nga sada ipasinda ka kapag implementar ng dagos-dagos po. Iyo po, ba't ang gusto ba gani Presidente, makaskas ang implementasyon ka mga projects? May plano na kayo, okay? May plano na sinang gari ipaabot duman, tagari, unless kung masatisfy tabi sinda sa ipapaapod na pagtiripon tabi sa meeting. Opo, basta po may invitation tabi, Sir Henry, pero may mga po sila nag-attend. Iyo. O sige tabi, Ma'am Lucy, salamat na. Pagkipala lang tabi, ano yan, gumuto-muto na sa LGU. Okay? Opo, sige po. Salamat tabi, Sir Henry, sa feedback. Salamat tabi, ata. Di ba? Ang katuyuhan ta dyan na mapakaskas lamang yan. Diba? Fast track is the solution but the explanation for the delay is to be explained. Yes. Yes. Agree tabi, no? Tama ka. Dapat mapabilis ang trabaho pero we need an explanation as to what are the reasons of the delay. Diba? What are the reasons of the delay? Nagluluwas na naghahalat na sa mga tao, mga tugang tungkol sa bagay na yan. Dapat dahil kita kiraso na masakripisyo ang mga tao na dapat masiserbihan kang proyekto. Imagine ang target date of completion dapat June of 2020. 6 months na delay, although hindi ko aram ang mga razones. Pero ano nangon yan, Pebrero na nababablo yan na dakang maluyang trabaho, mga tugang ang lokal na gobyerno. Alright? Okay na. Jomar bien. May report. Hali dyan sa luwa. Jomar, good morning, Jomar. Salamat, BP Henry. Good morning sa mga parantabay. Preparado na ining City Plaza Cantabaco para sa mga mandate sa Valentine. Dinikurasyon na palandigdig mga Draculao na puso. At iba-iba pang, may mga pailaw man ini na siguro dyan nabanggit ay relawon ini. Sain? Sa City, sa Tabaco City Plaza, sa dididikan sarong Draculao na puso. Love is like the wind. You can't see it, but you can feel it. Ulit ada. Love is like the wind. Love is like the wind. You can't see it. You can. You can't. Cannot. You cannot see it. You cannot see it. But you can feel it. Ayun. Okay. Uli yan wala ko. You cannot see it, but you can feel it. Ano yan magayon karo? Ano na sarap? Love is not love until it is given away. Okay. Magayong baga, kung ikada namot, ipanao mo ang pagkamot mo, di pagparasarayon. Pero may pakaubusa. Yan sana. Pag inubos, rimate. Hindi bisil yan, pag-araw ka ng ororoon. Anyway, pagpreparar na yan, ang pagkabangkidigdig, pero may mga mapuro parasyon na naman digding so naguro rakbuya. Basta social distancing sa nadang rakbuyan. Iyo. Bata ang niya na panahon, igwak 34 million na babae na daing partner. Harain at. Sabi kang Statistics Authority. Ano kaya sa mga dapat na partner ninda? 34 million, ang daing partner mo niyan. Paano kaya sa ibang dapat na partner ninda? Lalaki man ang hinanap. Ako, sa ibang dapat maging partner, naglipat na. Iyo nga laging kalabang palugod nila sa paghanap. Natasunta ka siya. Okay, sige, go. Mientras tanto sa mga bareta,
dapat na makaigwaman lamang ng income ang lokal na gobyerno kan tabako sa mga negosyante na nakikigamit sa nakan mga pasilidad o pribadong mga bodega sa syudad, maski ang mga iniday man nagnenegosyo digdi sa naunang bitan na syudad. Ini ang opinyon ni City Councilor Julay Asada matapos na inganyarong kainian Tabaco City Permit and Licensing Division na pagadalan kung paano masingil nin buwis kung mapipwede ang mga darakulang negosyante na nag-aarkilaman sa nanin mga bodega digdi sa Ciudad kan Tabaco, pero ang negosyo sa ibang lugar. Susog kay Asada, ang sulabentik nagiging income kan lokal na gobyerno kan Tabaco sa mga arukening pasistema, iyo ang buwis na pinagbabayadan kan may sadiri kan bodega. Alagad sa mga darakulang negosyante na nagagamit kan bodega, daiman na nasisingil ang lokal na gobyerno kan Tabaco. Arong ehemplong pigtao ni Asada, iyo ang pagtambak nin asid na hali pa sa ibang nasyon na ang pagbaba digdi sa Pirkan Ciudad kan Tabaco itambak sa sarong lugar digdi sa Barangay Cormidal na dit-dit na kukuha at tigdidara sa ibang lugar para dumana in negosyo. Susog kay Asada, baka lamang igwang makuhang remedyo o legal na basihan ang Permit and Licensing Division na singilon man ang negosyante ini na nakikinabang kan lugar pero dahil man nagbabayad main buwis. Apo kani pagpadalan man ni Asada ang mga pwede pang ipataw ng mga buwis aron kan environmental tax dahil ta nagkakausan in peligro sa mga pagtaraning o mga residente sa palibot kan bodega ang asin na pinagtatambak sa syudad sa halawig na panahon. Yan ang report. Jomar Bian, DCGD. Garimaskado na dyan sa lugar na, no? Garimaskado na. Kailan mo sa tambakang asin. Salamat, Jomar. Alas 8:40 na ninaga sa DCGB. Ang oras hatod sa Indokang Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Nido 3 Plus. Todo Protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Milo. Doble ang sulit with the new Milo Twin Pack promo. Save 2 pesos. Namipidan sa albay, pinadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Basta Bicolano, uragon maghigos. Pag nagkahilang, dae mapadaog. Dapat sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte. Lakas banat, bako lang sa bagat. Pati naman sa kulog kan payo. Kulog kan hawak, asin kalintura. Kaya kitang mga uragon, digdi na sa sarong Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan
Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ang tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protektahan ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo ng Off the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Harapin ang hamon, mga true heroes. Ang neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers. Like me. Marian Rivera. And Zia. Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat, Nido 3 Plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Bring out the best in your coffee with Coffee Mate. Now in a 9-gram sachet, sakto kada timpla. May creamy goodness na bumabalot sa bibig. From the first sip to the last drop. Experience the creaminess of Coffee Mate 9 grams today. Luto. Linis. Takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Hinebra ako, Hinebra tayo, may kasama ka sa bagong hamon. Hinebra ako, Hinebra tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Matapang ako, matapang tayo, may kasama ka sa bagong hamon. Matapang ako, matapang tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Derechahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay Resistensya Nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C, tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron, na pinag-aralan at napatunayan. Patibayin ang resistensya. Mag-Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%. Tibay Resistensya Nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog. Sa loob ng 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating
kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 0917-853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes, We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Kabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. May reklamo digdi sa Sarong Community College diyan sa Kuan sa First District. Ang gandango niyan, day pa na itataos so, ano nga po kayan? Day pa na itataos so diploma, buda transcript. So nag-graduate kang last year. So nag-text tabi, baka nagdadangog, pipa-follow up ko na tabi kay Joe Marbien, ano? So sa indong concern na gusto man ko tako anon so transcript buda so diploma ta, ma-apply trabaho. Uli ko ang problema, tanggan sa ngunyan databi, day pa na itatokang eskwelahan, ha? Public school ini. Eko na mo nangaran, tapi padamang ko natabi kay Joe Marbien. Ano? So nag-text tabi, for follow-up na tabi ni Joe Maria na reklamo nindo. Okay? Yan, tras tanto, mga simbahan, mga tugang, mga misa daw sa mga fiestahan, tutugutan na kan simbahan. Munta daw po ang report. Hali po kay Al Armario. Paringal, good morning. Go ahead. Good morning, pare. Tutugutan na ang mga misa sa mga sityo na igwaman fiesta. Yan ang latest na informasyon ko niyan. Hali kay Bishop Joel Bong Bailon, kandayo sa Legazpi. Nasusog sa informasyon sa meeting kan mga kapadian. Saroyan sa mga concern na tinukar dahil magpunpa kan pandemyang COVID. Kan sarong taon, kinansilar sa mga misa, sa mga piyestahan, lalo sa mga sityos. Dahil nga sa paglikay sa COVID, alagad ngunyan na nasa MGCQ status naman, ang albay, ang mga piyesta katugutan na ang misa, alagad, 50% sana, ang tawo sa raog kan simbahan o ermita. Maobserbaran o maobserbar mangyaray kan social distancing asin maobserbar kan health standard procedure, paggamit din face mask asin pag-check ang temperatura, dangan pagugasin alcohol bago ka malaog sa simbahan. Kung may mga bunyagan man, social distancing mangyaray, ang obserbaran, pwedeng maglaugan magurang o aki sana, pero pwedeng ang ninong-ninang sa luwas na sana para maiwasan ang crowd sa simbahan o ermita. So, kung may mga piyesta, ang mga residente sa mga rayong lugar, haloy naman na pinagamaot din kung minsan, yan nga bawal sa karonan, bawal pa sa misa, kaya ang unyan talaga ang mga pistahan sa barangay, mga sityos, nagiging mababloy. Yan ang informasyon dito sa Luas, sa Armario, DCGB. Thank you pa rin Al sa report hali dyan sa Luas. Mientras tanto, lumang kita mga tugang sa kinamamugtakan ni Jimmy. TikTok gang, extortion group, bigatakutan sa mga harayong barangay sa Libon. Halaga, gapalang ka ini Jimmy na salita, editalye mo. Na mamatian ngo niyan, bibi, siring kan mga agam-agam pakalis kan surunod na bagyo kan nakaging taon na an after effect kan bagyo pakalapos na nagkapirang bulan. Iyuan mamamatian an pagtios na kung saan nangyayari mananggat ngo niyan, asin na mga mahaluno na ang mga pamakalon dahilan sa waranin na produkto sa agrikultura, may pandemya pa, waranin mga oportunidad sa trabaho. Maski ang PNP may tsurya kay ito na ang pigantisipar ninda iyo ang mga harabasan asin na mga posibleng krimen. Sa ngunyan, nagpuo na ini sa Libon sa mga hararayoon na mga barangay kung saan makatakot na ang sitwasyon orog na sa pagkabanggi dahilan sa kung bukas ang pintuan kan harong tabig BP
bigla na sanang minaralaog ang mga nagpakabonet kompuesto nintulo sundo apat na mga persona, bigla na sanang lilaog ang harong kung ano ang pwedeng bitbiton na mapapakinabangan pita pagpaluwas. Big confirmar ini mismo ni punong barangay Sunya Sirano kan na barangay Rawes. Pangyayari. Secluded ng barangay ini kan Libon, mantang ang mga reports na ini dahil naman nakakaanto sa karaman kan mga otoridad, lalo na sa pulis, sa pagsabing tarakot ang mga tao dahil lang sa kunbanggi ka linaog, kinagahan kung mapabanwa ka, baka mahiling ka kan suspect na mapabanwa, malaog sa isip kayo ni na masumbong ka sa pulis at makatakot ang pagwilta pag uli mo baka rimatihon ka na kan suspect na biktima ka na, mas matindi pang krimen lugod ang mangyari kung kaya dahil na sana nagre-report silent na sana ang mga nagkakabiriktima sa mga coastal and upland barangays. Basta kayang abuton dahil bata dahil naman bagagik iarabot ini kan mga pulis, lalo na sa mga alanganin na oras. Yes. Pasado kay Kapitan Sirano, siya mismo, Kapitan Tabi Bibi, ang barangay, dahil pinasiguar. Tinuktukan? Linaog sinda, marangani sa compound pa lang, kung saan na Malaysia ninda na may persa na mga personang minaralaog, naisara ninda sa main door. Pigtutok lang kan mga suspect, ang pinto, alaga dahil nabuksan ang pintuan, and nagharali na sila, kan sinirip, narakapitan sa diklom ang mga papahali na mga suspitsado da, mga disumdang tapos nakabunit. Nangyari ano? Sa kataning na mga harong, sa kataning na harong ni Kapitan, linaog man tiyos man na pamilya. Isos ko. Palibasa na imanin na kilingan na matatabag, uminagi sa kusina, susinap ng bagong maluto, tapos kusidong buraw sa kaldero. Dara? Iyon, dinara. Matindi ano? Matindi. Oo. Maluto na ha? Tapos, kan pamilya. Suburaw, dara. Mo kinusidong buraw. Rimate. Barangay kita pa diningkuan. Barangay kita na din. Barangay kita sira. Mayang pagkawan niya pa din. Madisponer na dyan. Taguto mo na nga. Kita ma-operate niya kita sa ibong na barangay. Disponer. Lagyan sa may maluto na buraw, may sirang buraw buda maluto. May nidon pang ikamuton tangin eh. Ang kini mo ni Kapitan Sirano, inalirto niya na so mga tanod, burubangge, at BBP, nagpapatrolya na sa barangay. Marao, nababarita sa ibang barangay, igwa naman ninarog kayo ng eksperyensya. Yes. Isolated na mga barangay ini nangyayari. Ngunyan, ang abiso ni Kapitan, pag nagkagat na ang diklom sa bangge, dapat sararado na ang mga harong. Okay. Kung pwede, kurunalon ang mga harong. Tangani dahil makaralaog ang nasabing mga sospetsadong pigban sa kan Libo, duman sa mga barangay sa Libon. TikTok gang. TikTok? Pagkura ko TikTok, TikTok gang palan. TikTok gang. Pangyayari sa mga. Pag daigin ako, duman sa gilid, gidara sa kaldero, kawali. Rimate, makaon. TikTok, kaon. Ano ba yan? Maray na ni trabaho. Ay, sus ko. Okay. Yan na, Pipipe. Mga barangay reports na dahil nakakanto sa Karamancan PNP. Jimmy nasalita di si Jimmy News. Salamat, Jimmy. O nag-text na sa DPWH si Ma'am Lucy. I was able to talk to Assistant Division Chief of the Implementing Office. Siya na daw tabi makauron sa project engineer as well as the contractor. Update na lang tabi ako sa imo. May nag-forward sa kuya kan number ni Ma'am Grace de Los Santos. Pig-text ko naman po kung pwede mag-upload. Di pa po nag-reply. Tanga di makuha taman ng sayang lado. Pero tabi, gano'n sufficiente na itong connection ta sa DPWH para po malinawan ang sharing na bagay. Ano? Pero pag pag nag-reply si Ma'am Grace, aramon tamang gari ko ng sayang simbag po sa isyong yan, ha? Okay? Bueno, Lowenz, Renz, noted na kamo tabi na duwa, tapos rin man kamo soltero. Okay na yan. Salamat kan sa inong pagantabay. Henry Maceda po. Di pong personalan kita naghapot lang. Kyung Hee, Wachay. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga.
Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa.